Kadang mi ki por gisnam, kajuk kanang kala, kham tam, ha ka jingnang jingtip, bat ka jing start. Nadu ki por ba minshwa, haba phai sha ka puli puthi, bon ka jing ang not, na ki nong sedang ne nong seng, ban kin tiu, ya ki snong ba pher, lingba ki jaka puli. Bat haba phai dien kindiat, ki skul ki bateri shitom, bat ang not ban kin tiu ya ka puli puthi, dei ki skul jong ki balang ba pher, ki bateri shitom ban lum ya ki khna ban wan sha skul ban yo ya ka jingnang jingtip bat ka ba kham jwat hi ka dei sha ki than nong kandong namar ha ka yo ka kot ka baduna ni ban penrung ha ka jingma jemperkhat ya ka jingkodor ka jingpuli kam dei ka linti ka basuk shibon hamad ya ki ding penkiang ka jingsngau kot lat badu jingkermen Henry ka jingya sha satar kinong prat linti ni kinong seng harngat kino hingkai wat hai jing siu ibarit nangta ka jing shania haukan rat ubab sud jing tip ka jing champang bat ka jing start ha kinong penyat ban yu i jingai kumno ban kentiu ya ki khna ha ka perkhat perdan ka jing start lingba ka puli puthi kham tam shi thain kendong kam sim la long le no ei namar ha ka ba khaddu uso bathiang un sami program long pembalong uway umau kan terlisu kisah balai nama niraki hamni bat parents dia kaum children's dia bat kam kerpang ni nayo ban inaugurate nagabanda ka 10+2 science stream bat kumju ka art stream morning shift kani ka sinjang ka banagalian jong ka school managing committee Kerashim hapo ke jalan joy Father Kersalam Khalpuri Kanong kasinjang kabagsa kenmau haga jingya identi ke jongpi kum ke school hadu ini gisi ki por ke pementan bagi soto kani kadang long tang ka jing sedang ban shim kada kani garai ban pli ya ka science stream amne polani to kamle ka kam ke besuk kadang yo I da shisha ya kata kemensim nagalian jokino alam apo kajialam je Father Kersalam Khalpuri berkumju ya barok jadi kota school managing committee bahwa lagi kan sotu ban ken hak ban ya kendu ya kan jinge ki den ken kian ki babur kadang nagalian ka jongki ki don ya kan jing shania abas kem how blay ban yalam ninti ya ki na kawai ka porsche kawai pa Badai kemensim ke jom kiru pakidan ya kemensim jom jini trailer. Bawa lagi rastro paki dia du kendo igini kicini igini penkiam. Andai nak kalian ke jom kira tur ya kini ke rai dam. Nak benta ke jom nak benta ke jini troi jom ki kumki kena puli jom ni ke than ke beki ke jom ki berani ke jini lo ban puli hak lady perkasan street. Kani kelawan ulong hakawai na school mission ka balang Catholic ka badan paji ni kendong nasar. Bat kata gadai ka St. Peter's Higher Secondary School la lingkot. Hakaba nyau banai shwa kata haka nyau tarik banai balai arajar arpsau. Kani ka school kalala ban kentiu kerdan syaka Higher Secondary. Bat nangta ki jingkur khu na ka jingtrishtom ginong penyat. Hinin ka sengipat ka khatwai tarik November arajar arpsau. Kalayo ban please ndan ya ka science but art streams ha ka morning shift kindiat nya phai sha ka khana lingkot kani ka school la sengya ka house name khat khandai spa ri phunyo da ka jingi I jingai we uri rongba uba treshitom pat bakwa ban kintiu ya ka puliputhi ha ka than ulala ban punyo ya ka building grand bat yo ban thiet ya ka we ka yeng bangla ka badan ha ka dong nong thmai lai lingkot Bat nadu senam khat khandai spa riu phunyo hadu khat khandai spa nyu puar la shimti bat penyat daki borsnong balatip ru kumka Lightling Proceeding High School handai ke badang ya ki por ki jinge kimi khamtam habai dei bu jing siu bat thongkam shushu ya kinai kai na ka jingbam dan fan ka shnong da ka jing tieng yo ka school kan ha ban khang no u new ju hi rongba sa shi sin wa dikilat klinti Nakaba ula lumlang ya kirangba ringkat usadar biar syabong ban yang menjur no ban IT syaka mission Catholic ban penyat no ya ke school.
Badai ha ka chitarik benai pasau usnam khat khandai spa nyopuar la shimtino daga mission bat hab ha ka jingkmi ka penursla parish ha ka tigipor. Kabala penduk naru ya ka kentin proceeding bat pensa tang ka Laitlingkot High School. Terter kanang tulun gisnam ha ka art khandai tarik ukala lingkot usnam khat khandai spa prap khandai. Lala ban penkendia no ya ka ni school Shamau Umen da I Father Robert Sawian Komunong pi baningkong kanika school. But hargat idor, sispa sauphodingka, hadu sispa sanphodingka, si benai ketulop na benta kino hingkai. Kanika school jungi kala that celebrate yaka golden jubilee, but mentari la koi san punyo flan kanika school. Malas dang na flan siajar kandai span di punyom dari hantai but kamu kadai kindle the light but kalau dari hok sisa ba ni play ya ka art stream macam slam but mentau slam ya play ya ka art stream morning shift pada juga por ka science stream namanya yo iya kajin jadi kena jadi ida nanti ki first batch Ijongi kita di kena school pada kali kata dong ketan ijongi di kena kelas 11 ni dah live disambut Kini kisan punya utili gisnam lala bansai shibun kiriu sampang kiriu pakmat ha kasnong nangta kilingdo kiriu nam sister bat kiwe ulingdo bapet bat penya ya kani school menta ha juga por ya parish udai ufada Kirshan Lang Kharpuri kaba ula shimti na kakti u Father Edwardston kum headmaster nadu snam arhajar arfly tat hadu menta hagani ke singi la idon ka langru du MLA ke sora ba Gavin Miguel William nangta u video jongka khan arsenong like ro u WK Kharbuli MCS u Vicar General ke Shillong Archdiocese u Father Richard Manbha Majau u principal ke school Father Kirshan Lang Kharpuri Ufada Edwin Kahit principal barim ke school ki khna school ki nohikai ki kimekpa bat ki bla shakhat sangba kala rakhiru ya ka children's day kam parents day ringkat ki program lekmen bapher bakenthop ya ki jingshat kaskit ki jingrwai na ki khna school uba given habakren ha ki jingrakhi ulapan pau ya ki jingmen baka school jongkani ka than kan poi hadu kani ka senjam na kabuang ru bakan long ke jingsa khana ya ki pateng banwan upertu ya ki jingsa sitom kinong penyat haringkat ke mensim ya trelang banyatur ya ka rai raidam na gabanta ki khana puli kathan na galang Father Richard Mambha Majau ukmi linti baling ba kan school bar habayo ban pli ya ka science stream kinmi shibun ki bala banyakun ha ki exam ba fair ki bahe hakari Bat ulayo rupan kerku ya ki artli ki foundation pillars nagabanta ka jingkantiu ni extension ya ka building jong ka school. I'm honored to welcome the honorable chief guest, Sri Gavin M. William, and all the dignitaries here, Kharbuli MTS, video of Harashnong, live disambut dan di kena jeni di bawah cross 80% di buat sekolah ni kelas 11 70% 60% tega jukulikai kinyo palai pulis saya mulai buat ini kita di slim yang ani jenjang marba sini buat kinong rep mau buat ki kimi pa jadi kita kinong rep kita kinong tola nong rep borbor buat tang senyok bisa labam hi kamba nasubut lahi by school kabai bam kajiglu jingsa hi bobun tebun ki khna jung kimyo ban le puli science street takadau hadir pinila John Committee but the Parish Pastoral Council bagi SMC member ilong kadai sisa bagi play lo ika science street hadir kata di khot MLA di khot MDC bagi rugi IDC kiong baik ngin ya rap dam ta jumpi takadau ni da ka jing yarap ka jumpi da ka jingker sang ka jumpi ni hadir gesni yang ngin play lo ika science street na ka punta kadai ka dong ka than ka jumpi Tene kapon ngidap sisa da jing songu yung play hangni gesni bani sania hakabor jung kumbo ong polus ngalalu yaki ege baro namar ublay
wikmat nagaway ka po siya kaway pat ijab kedua lang bagi pada kesalahan Kapuri bar hakini gibenai kepada hadir barangkali ka jong ila kensno barangkali ka jong gidon ka jingmu jinang lut bar pelino ya ka science team hangge pola ni ko nagalian ka joma lamla lem da ay mensi meki memang kalian ke jemaah kumna wikmat. Orang yang sautu ya ke kepada kalian jadi pada kesalahan Kapuri juga snow nak kawai ke pos kawai pak. Dan itu orang yang pihak dia ngam junur berkita. Badai namanya sautu kalau nak berita kecingmu ke bawah bangkit dia jaga pulih ke damli hapu ke dalam thani kepada kejamli berorang. Mangiso tu apa yang keren thamtam hawai bad ke education sector ko mangjai keren ne kawai ko pos kawai pa kade kawai ka sector kepada kalian coba sokal jalla ke jumat ke dia kedu ke sisa ke jin sokal dat ke jubor pada kalian ke jongi ni sautu ni em ke jalla ni emla dalam dapat pau ke jin sohu thamtam ru ya kinoilam balam kibalang kikenhun balang kibab eroker kibala sedang ya kiskul hakishnam kibab eroker bantelsan ban kintil ya rajingan distat nagadanda kikina puli di jongi banagalian di jongi yoi de sisa ya gikam kibarat ba kibanagalian jo kikenhun balang kiai train na gawai kapos gawai pa kintil ya rajingan distat Nagalian ke jongi hi tum ka sorka kerpat pangilong ki bayasya wala nginmat hoy ye kedu ye kini kijing sok kedor ke jubor nanya karena skam balingba ka jinya lingkar lam limba ka jinya trelam ikan skam banginang la banai ya kata jinang jista ka pura nagabenta ini dikena puli ijongi Boy, kami ni kasih ke komentar. Yoi barangkali jo komiti school management committee kita pilih kerpam berpede berpede parents day berpede children's day celebration. Kumang jo ang nagawin ko po sa gawin pa. Kaya kasam deka school ba kapating kong. Bagi kimedik pa kidei kimahikay kipating kong Omtam berbesar di kualiti lagi berpenher misalnya ki. Henry Watt bersara ke jangan di start. Balong ki kena ki badan ya ke akor berburam. Bani para beliau berkamtam bani yubleh. Dia kata benda bagi orang bagai yin kesem. Dia maka keslem kebanin kong ban sandur ya ke akor. Kajing buram Baka jiye ila bijong kikimik pa kadai kabak kong santam kamdai tang bangisu pulong ya ka parents ci system hendai ban buram mi kikimik pa kadai ban lagasi kena school beriye kena samla ni ko abro hanne bani bro ki bane basan ni ko abro ithi kajing buram je kikimik pa kadai kabak kong san bahadu tam dai ban buram mi kita ngapor bagi dan kan kumbe kita ngla ban ai ban ni kila ban ai jinang kam sini wat na shine de kila kemen Misalnya ni kila don sibul ke jiduna haka haki department ke julki haka board perkat ke julki wada haka da khidmat subha kidi badan ke ji ke jiburam yela ke jongi kidi ni pa menda kasni kidi ni ke children's day ke ba ngirake kumga sekolah ni ho ke children's day ke sawan haki ni sini ke ban sawan hendrai menda kasni kumga sekolah ngirake ke children's day ni kwa badong yipi ki ni pa subha ka Kajiye di kuan kadai ka berita ka pengsan bahatu kata-kata. Banyak kwa bodong ipi bona preng dunia ko berkat kasih jumi. Habangi kai di kuan ni berkat ya ka ksiar ni berkat ya ka jata ka puta ni berkat ya ka spa ka phau. Hending kwa bodong ipi di klik pagi badan hani. Di kuan jumi kita yo hi dala dia ya kita dijina kam. Hendai jam kami ki ya ka jingai blai. Ai ki ya ka jingai blai kai ki nado bagi dan kelung bah hikai ki ye jingai blai hikai ki ye ka akor ke buram hikai ki ai ki
ya ke jingnang ke desa nama kini ki jingai ki bi ai no pi num la banu ndu ban shimno na ki kun ki jingi ada bi ai ya ki ya ke jingai glei ke beskem ya ka akor ke burom bat ya ke jingnang ke desa. Please clap. Give a round of applause. Honduras clap. Honduras clap. Nadu pasang lingar wadai uai ni anak sekolah kuliah ni tengami nani du arah ajar. Tekecik kami lagi tungi lagi tenadu mencuai mu. Lagi nanti ba kandor ni sibuk long mencuai nak kami nanti nadu ke art stream cuai. Tu ke art stream kelawan kong teh po sekolah badai cek ilkala ko tu kalau pun kamaram kendat di along no ikikun kikti jengi kan. Tu hadin lawan sakani hang ni tu kalau nang bun kalau kampung suk di ikun kikti jengi kamtam nengi kikni kaca bensi bajali bailek baiwan di baying besem long la kham lai dei la adon hasil kemetali lami sakani ka asin ni kalau along kecil kurku ba mak suk bin batai kan. Tengah soben ai ko le ni kini penyaji kini sekolah nama kelala ben warak kini ka along kat kani kalan ka along kaban warak cimuntoy kamtam kikun kikti jengi bat kuju kini pradong persahan bena kini kita seni berkoi nama kayak saya stream kadang don tangang ni saya berkau wega ire seni nama tathan fla tathan kini kita lagi lengkot ire lagi lengkot lagi kini lipat ni di tangan ni kita di tangan ni kita masih ben ayu you boleh membuka bola play kalat nanti kini penyaji kini sekolah kini warak kini ka stream ni tetangkat Kemen shibun ba na kalian jom school long la shushu te ban mi ya ka saya stream tak kesini kemen na kalian sini do kemen shibun nama ba kamtam ha area chingi ma badan te habak school chi ka play kunet musno talan shibun ba kemen hiru ba kanang ya kiu sprang ba kasnong kau chingi beroi tapi nak kalian ke sekolah bahkan nangai kiu kan pau habarok kalian resibun aku lagi pada kibra tristom ban ini ke stream ini ke sekolah sini kadap jeng sengmen ke bakrau nama yo ini ke stream mereka kaneka long komong ini support mereka tahan sini don mereka sin ke banangkong ban play kaneka stream ban mereka achieve morning ini ke sekolah sini pangkata hingga ke pau jeng sungu yo boleh tekan dapat itu pada ibla tristom ban play ke stream ke sekolah sini tulis pun kecing pengkre ya ka sunstream kedai nomor ba ngioi ya ki kena sini abun ki kena sini ki bastan bat habiju kopor ki kena sini bun ki baduk nomor ki kimi ki pa ki de ki nongrep takada kawan no ki jingmut haka parish pastoral council banya perkhat pangkani bat ki SMC member banya perkhat hatu ka long ne am ka babet ban play ya ka sunstream angni rian bengla de mur yamir jingmut ya kani baro ki member hi kilaong kabiang bahi bat kinung karu kila menjur bangin ya play kani ka sunstream namar kadai ka badan kam mar nang ni sasor kamdai ka basuk nak bantai ki khana jungi banai banwan bat ka ki jingsi ru ka he ka baying ru ka he ka bai kali ru ka barem takadau bansuk ki briu shani takadau ngi play ya kani ka sunstream kani kadai ka jing thumu ka ba mengi yadon ban kumju ru ni ngasongu kerpang na kaliang jong ka diocese jungi ha ya i archbishop Victor Lingdo i Richard bat ki kuria member boro ki bala ai ngi kani ka bor ban ya play ya kani ka sunstream bat kumju ka arts morning shift ha kani ka dong ka than jingi kerpang ha kani ka school ka jungi tenga na kaliang jonga kumunong pet jong ka school nga sungukumen hadu kata-kata nomor ndai tangba nga syukua nga marwe ndai baro hi ki kani gathan kilong kmi kilong pa ki kwa bangin dono la kasan stream hangni bakumju ki MLA ki MDC bat baro ki brio ki sakade gadong kathan hi ki kwa hi yangi ya kani ka school jungi ban upgrade sa kasan stream bat ka art stream tanak leng junga nga ai play ya baro ki bawan kerpang ha kani gasmi ki padar ki sister
MLA jungi walai MDC rumdan nomor bi imda klan rengi ai khuble rui bagumjo ye ki rangba snong ki sardar snong ki menteri ki lingdo jongkara bagumjo na kementai ki rangba balang bat ki nongkit kam jong kapalang ki bela ya don lang hangni bat baro ki longkme ki longkpa kani ka sngi ka sngi ka ba kerpang na benta jungi ba kers ka badai ka basa jingkan mau na kamta ka skul jungi tengah kit bok kerwiang da ka jing yarap ko jong blai ba kini baro ki jing smu jungi kini be ya renti te ni dan dia pidan ka message ai ban ai na mentaki kena skul na bentaki kena skul hi nga ai ka we ka message be kena skul kidai ki kena ba kin trace tom dei ban wat ke jingnang ji start pamar jingnang ji start ngimla ban thiet mo ngimla ban thiet jingnang ji start ngimla ban chu thiet rei da ka jing trace tom nomor senhang kamta ma ka dong tha jing bon ki kena ki balong talented la ta ka daw rei ka jinglong talent jungki klem bat ka jingnang ji start kamentoi takadaw kin habanyo ka jingnang ji start bat ki pendon kam hok artat ki kita len ki ba ki kini ki kena gidon kena bentai ki kena skul jongi hening akit bok kerwiang nga ai ka message ba ki dei benong ki kena ki batip sngi ki batip bru tu blai ba ki bat tracy tom bat ki ba wat si sai kata ka jing start ka ban penmento yaki ha ka jing im juki ba malak si te tangkan ni ki kintin hi khublai sibon khublai si haja Ms. Prola Kongsni, in recognition of your dedication and positive attitude on the job throughout the 37 years of service. You started on this journey many years ago. Your hard work and dedication doesn't go unnoticed. May you be proud of the work you have done, the person you are, and the difference you have made. Thank you for your selfless efforts in building capacity for all learners. Love and respect, staff and students, St. Peter's Higher Secondary School, Lightning God. Menang part the honorable chief guest, main eyes mubha ya dengan memento, hari ini sekolah kami mubha yang tak tidak berok. Bangkai hari pada dalam principal ini, baik bentuk kurang dari ini maflor ini. Mubha yang dijemput di sesi yang terkait dengan paket ini. Kemudian sebut, yang bisa pada thank you to all the sekeleng-keleng jagat di pulau ini di luar pun yang kena ke extension agar tempat betul bagi si lokal kublai terakhir ni aku email nak lagi ke ski ke besar juga mau pernah agar ni ke parish agar kau kerpang juga sekolah Saint Peter pernah.
All the best in Pita School. Wish you all the best. Mana nih? Latihan. Sebaya